Nyinshi. So nashaka guhimiriza juste abantu, surtout Abarundi, abantu bene gihugu, twebwe twese mu rusangi, tujya dusashe canke tujya ubonye n'agashashe kw'ibarabara urashobora kugato, nturindire ko leta iza kubikora, kuko nitwe turi leta. Leta igizwe n'abantu, abantu ni twebwe nyene. Urumva, leta ntizokora ibintu byose. Ifu yuko natwe nk'Abarundi, nk'abantu bakeneye yuko hataba umwanda mu gihugu, nitwe dutegereza ubwa mbere, kuko no mu nzu yacu nitwe dutangura kuha gukoropa, gukubura, kugira isuku. So nitwe dutegerezwa kugira isuku muri iki gihugu. Hama ega natwe ko dufasha leta, kuko leta ntishobora gukora byose. Mugabo leta imaze kubona yuko tubaye akarorero, tuko turatora ibintu, tuko turatora irya micafu, izodufasha, izodutera intege nayo nyene, kuko nitwe tubanza d'abord gusukura aho tuba. Tubanze gusukura aho tuba, tukagirira isuku aho tuba, n'umuntu uze n'umubanyi azogira isuku. Ahantu hose muzotembe muzosanga aho hose hasa neza. Hama irya micafu, ndibaza yuko nk'uko babivuze, hari ahantu bagiye, sinzi, hari ahantu bavuze yuko bizora bishigwa. Hama turafise amakara, babikoramo amakara. Murumva ko dufise ubutunzi bwinshi, urumva. So turafise bazobikoramo amakara, bazobikoramo ibintu byinshi. Nashaka guhimiriza juste abantu bose, aho tuva tukagera, surtout nk'Abarundi bene gihugu, iyi micafu tuza turata, imyanda tuza turata mw'ibarabara, tuze turaraba ukuntu tuyegeranya, tuyishyira ahantu haho. Murakoze cyane. Hama nkaba naryoye cyane kubona bantoye nk'umuntu aserukira, kuko hari abantu bashobora kuvuga ngo umuririmbyi ntashobora gutora umucafu canke iki. Natwe turi abantu nk'abandi. Nk'umuntu ushaka isuku iwawe, ushaka isuku mu gihugu cy'iwawe, ni nuze y'iwacu, ni devoir y'iwacu gukora, kuko abaririmbyi, nk'uko bavuga, babona yuko hari abantu bafise swag, bafise, bambara neza, mugabo mu nzu yawe udafise, mu nzu heza, udafise igihugu cyawe gisukuye, nta kamaro, ntibiba byonekana ko ifo yuko natwe nk'abaririmbyi tuhamagara abandi baririmbyi bakaza bagasanga mu gihugu hasa neza, amabarabara asa neza. Murakoze cyane. Ko gikorwa n'urwaruka kino gikorwa, nk'umuririmbyi gikorwa n'urwaruka, umuririmbyi? Sabwe. Kubona rugwaruka ruri imbere mu gukora bino bikorwa byo gusukura, bifata gute nk'umuririmbyi? Jenda kuko urwaruka canke urwaruka nibwo Burundi bw'ejo. So ni devoir yabo, ni devoir yacu twese. Turebe gusa urwaruka, natwe nyene, natwe abantu bakuze, peut-être hari ibintu batashobora kuba bazi, mugabo tukabibabwira ati babikora uku n'uku n'uku. So ni surtout ni devoir y'urwaruka rukiri ruto, kuko nibwo Burundi bw'ejo, nibwo buzo kubaka ubu Burundi. Nibaza yuko ari Uburundi buzofise amahoro, Burundi bufise isuku, Burundi busukuye, Uburundi busa neza. Ego.